Onek din pore tini se kisa watwi phaiyo Kolkata o. Nibe lama rok pura chaya hamya se wngse watwi phaikhe pura keple pura sai lab kwrwi himni bagwi. Haiphano para swk to wngya. Chini yang to thangkhe watwi phuru khainai khe tei jaga kaisani kok sama glak. Jaga kaisani se lure ani se bwswk bwswk tei kosto. Hello friends, haino hai norokno jotono phung kaham, phung kaham. Tini actually baire ukhanai hinwi target khai tongmani phataro ukhanai teibo phataro vlogging khainai hinwi. Bwse 7ta somoi bwsa mose bwse watwi se phaijak. Hwnkhe o khaimaliya nokha bo gurumwi tongo, nokha gurumwi watwi phai tongo. Haiphano watwi phaiphano besi to aswk oya, haiphano tini kisa weather thanda wng tongo. Watwi phaiya phaithothok mwtwi hai khe wng tongo. Haini bai ukhaiya hinwi uansukha. Hwnkhe haiphano ang ukhaiya phano phataro ukhaiya phano norokno ani room ni saka o thangwi norokno jera Kolkata ni ani room gana gunani norokni view no norokno ang phunuknai. So norok nai tongdi video no. Ar phari hinkhe saka thanglainai. Nokhai norok hani pisane omo hwnkhe ani room ganani room side side ni view. Watwi watwi phai tongo. Mobile rok nosto wngkhe ses tei paima glak rang kwrwini. Yang bo. Nini building kuchuk kuchuk khe bwswk naithok, sari hwnkhe bwswk tongthothok, nobar si si hwnkhe. O building ba chukmani chukmani tola thangwi naikhai gwdna se ruwai ruwai thango. Naidi. Omo hwnkhe ani room o thangnai, ani room tamo hwnai twi klujaknai o building ni tamo hwnai Sintex. Oro twi twi o. Yang se bo tei bo building tai tongo. Actually omo building hwnkhe bo school, school tangnai, school khaini bagwi. Naidi. Bwswk tongthothok wng tong saka o. Omo hwnkhe ani room saka o tongwi omo hai kheno nukjak. Khe tola ni view nai naidi. O rasta rok bo swnamwi tongo, rasta rok swnam mani no tabuk bo swnam paio kho. Mano bisingni jera abo tongmani no pai tongmani bono tisagwi tei kaisa culvert kotor kotor khe abo. O wani pai khwnwi hinwi hinkhe o tei ma thang ang khe uyan dige part khaiwi uyan dige ni tei kaisa road dige. Wani mo bo baithoktwi se. Borok rok numra tumra khwi hinkhe ani nok bwskang se pura phai kwlai phaiya. Oi naidi dustbin. Nono zoom khe phunukano. E naidi nuhada. Aswk khe numra nuhada, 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 naidi, naidi. Nukhada. Pura nok bwskang o wani pul hwnwi hwnwi hinkhe, tei hinkhe o yang dige tei kaisa lama dige yang dige ma thang. Pura ani room gana se phai sobaiya. Bo se ano hinkhe. Aro khibi khe phai ma rwnai borok khe khibi mani hinkhe ani room bwskang phai sobaiya. Anyway, so norok nugwi mankha na jere tamo hinwi sakani, wow, bwswk. Saka bwswk nobar simani si si khe tongthothok khe watwi phai tongo, so watwi bai tongo. Ani mobile bo nosto wngnai se, haini bagwi bising hap, jeswk pharisak Kolkata tongsak, norokno Kolkata ni pura no explore khai norokno phunuknai. Norok nai tongdi, norok support khai tongdi. So, love you all.